Kampeni eje ya Tuko Pamoja ejenderera kurondera ukwatira bendera ya NRM abwa President His Excellency Yoweri Kaguta Museveni akaruru okurebeka ngu yatunga obucweka 9 harigana omukarura karkwija arikugambaho mu ruteraniro rw'abanyamakuru omushuganisa wa PLU omucyange cya Toro Henry Basariza agizire ngu enkwatanisa hagati ya PLU hamwe na NRM nikikuru abo businguzi bwa President Yoweri Museveni. Eranizao abagenzi baitu NRM kuoleka ekisine kyaitu ekya Patriotic League of Uganda nikikoragana na NRM kumekinga sure nti omugurusi President waitu Yoweri Kaguta Museveni atungire 90% kuruga Mutoro sub-region. Eno enkoragana nijagenda maiso. Basariza nashobora ngo kwatanisa oku nikija kuyamba abantu ba Toro kwatanisa bakagirira karumwe obu barikushaba ebyaraganisibwe mukuru wihanga omucyanga cyabo. Kuba tuwe kwasire nke kipole ntujya kukoragana kandi ntujya kutwara nyina yito Toro mu maiso habo kuba nko kumanya ebintu byonde bikende basaba mpulire ne mugamba presidential pledges ne ebindi byona tutosoko bisaba uri muntu wo no yetaga abantu kuyambaho no yetaga abebembezi abarungi so ni nihera enkoragana yaitu na NRM kandi nko kumkimanyi tuwena tulibana ba NRM ituwena tutamu NRM kandi cyokurora nti tukaba tuine slogan Museveni now General Muhoozi next. Bamwe abebembeze omucyange ekiborekereire kugumizamo barikuratira government yo kurebeka ngo ebintu ebirikusasa abantu ba Toro byakorwaho. The big factor that they need to plan for immediately, otherwise it is reducing, because the way you see things is not how others analyze them. Yes, Mubende, Kakumiro, Kibale, Kagadi Road is good. But also we need to work on Chegegwa, Chenjojo Road. Turabane tuenda kurora performinga kurungi all districts kuperforminga 9 and above. Nemba 7 ruguru kumurugeyo mwije ha districts tuplanning hamu turora ngakaruru twakaperforminga twakakora kurungi itwena twaihamu 90 and above %. Kato Hussein ori chairman wa NRM wa district ya Bunyangabo yashaba government yo kukora cyone kiri kubasika kurebeka ngu plan yo kutungura ihanga yatebo mu nkora. Read the NDP4. Yes, it's a good strategic plan, but it's still lacking. Because you'll find an ICT center in far away Kiruhura that will serve the whole of this region. And other facilities like that. So we need also to be strategic. Bamwe abebembezi nka Judith Mukidi ori omwebembezi mu PLU omucyange cya Toro nagira ngo ebintu ebyaraganisibwa abantu ba Toro kandi bonka bebembezi nibija kubikora tere. Nyingi zebatusubiza okukolera naye abantu bagenze nga bawulira kunyigirizibwa nga bali aba pledges ezo tebasitukiza. Naye ate njagala bagamba nti tebadde negative nti oba eva mu President Museveni. Kino kiva kubalala babadde abakolagana mu local leadership nga tebagenda nnyo okusikayo kibagala. Emmanuel Businge ori omuhezi wa RCC abwa Fort Portal nayenda ngo abantu barebe munonga ebintu ebi government ekozire okukira kureba munonga hari ebi byetaka kozire. Aturure ekintu ekyamanye nnyo bakora abantu no Uganda tuine edembe. Tuina baniba bafuya mawanga nga Kongo nga Sudan bone enkungana nga zino tubasola azikola kuba nti balina dembe so nibo banga olabye ntino government enda kyekoze tunire ekintu ekyo nti tuine emirembe tuine edembe. Agagasha kwa Justin Nyakaisiki omucyange cya Toro. Tuko pamoja.